Keén asó adoijja Ruáingga baf báiyain, maa bóinain? Acá gorí ze ziyót asó bála asó bóli hoór. Tóile aziya onorár muúntu házir óiyi de kiyólla bóli hoilé, soledde zobana mozin aiyédde hálotoré añára ehón ehón zodi bála tákidde tákile, aiyédde zobana mozin soledde hálotoré sámmot zindeganir mazé añára bála tákim de yían acá gorá no za. Yíanolla bóli hoór fottí eggúa maa bóinaindóttu, fottí eggúa baf báiyaindóttu becá beci úñciyar gorí tákanan zorurot. Zeén niki kuñuri fure fakór tole gólai re sóore raké, erimma gorí hoór añárattún nizor fuaindáre rakónan becá beci zorurot. Tóile yíanolla bóli hoór honóggua maa bóinain, honóggua baf báiyain aziya ei bois yían fúniyóre nizoré nize úñciyar óiba bóli acá gorí. Tóile hás gorí hoór ei soledde zobanar mazé añárattún erimma gorí solanan dorkar, egena gucí beggún ekkatta gorí loiyóre. Honó ekkán zagat zodi za foredde tákile becá beci úñciyar sañte zonan dorkar. Zodi nizor góttu dorozat zodi baáire ó foredde tákile agottún baáire ki asé yíanan soón zorurot. Toi yíanolla bóli hoór zodi uiyottú zodi fak gasódde tákile tóile ui íba uriyóre Mokka zaibálla bóli sa. Mokka zaibar fotót mazé íba addán fotót mazé fakir galot mara gólogói. Yíanolla bóli hoór añára zodi honó ekkán zagat zodi za foredde tákile beci úñciyar sañte za foribó. Ar zodi honó ekkán zagat zodi zorurot za no foredde tákile no zonan añárálla bóli becá beci behétor óibo. Tóile soledde zobana mozin añárattún góror dorozattú baáire zonan zorurot ki no, aziyar ei bois gán fúnile onorá buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó báiyain, añárar lokké dua goijjó ni. Añára ehón kemp febonor mazé así ni Kutupalong. Te eçé aijja ehón muorottor mazé héd madire hóbor hoiyé de, aró sur mainné. Tolor logottú manúic diya foribó 30 zon. Héd madire hoiyé de añára manúic di no faijjum, añára, in añárar manúic niki, añára di no faijjum hoiyé. Te ítara no kafilottú aró sur mainné neille manúic ditte aibolla. Toi añára beggún elakattú sóri giyói, kempor mazé ehón Kutupalong kemp febonor mazé honó manúic zon nái. Foicá foicá gorí neili giyói, ó báiyain, añárar lokké dua goijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar political unionor báiyain beggúnore ekkán añí hotá zanai dir. Eçé midiyar mazé becá beci de asé propaganda ól gorér, ARSAr hoiddé, ARSAr maincé. Toi tará ehón maincóre de asé hóbor solai de, tarár foicá dóri dóriyaré, loi zaiyaré, Mog bagiri besi féler, ehón hoiyar 2000 tiya diyaré. Iín loi asé becá beci, tana bái señra ókkol loiyaré, midiya ókkol loiyaré, NGO ókkol loiyaré, añáttu asé gorá forer. Onorá beggúnore ekkán hotá yián hoitó saidde ki, añára ziín fuain de asé luwai tuwai dórir, iín añárattú training loiyaré de asé, kemp gañçi gañçiyaré asé, ze honó ekkán mazé duty gorá foijjonto sur gorí de feçai de aiyé de, añára training loiya fuain, añárar fuain ziín training asé, iín training wala fuain tuwai de, iín ól tuwai dóri de. Am fam zonogon ól no, am fam zonogon ól no. Te am fam zonogon ól yián loi bói fano foribó, honó ekkán dhoraibar nái, kempottú neli ba amikká zaibar dorkar nái. Modorasa zahanor mazé táki faribó, ar honikka añára mana gorí di félaiyi, en tuwar no tuwaibo. Tañí tuwar de bana fuain, añárar fuain ziín training loiya asé, 6000 táibo. Fuain in tuwar de. Oinno honó sazaron maincór no. Ar baki zián koumolla gorá forer añára, zendilla kempe kempe bói murubbi ókkol loi, alemdar ókkol loi bói are, alem ulama loi bói are, hálor hotá buzái hoi are, añárattú ki gorá forer. Solla mocuwara loi are de asé gorí zai, tanda bafe. Ar ítara de asé, urumbo hotá, hotá bosí, añára bosí de fuain, añára hindi ar namaz fuain, añára no zai, honodin hoi di félaiyi, beggúnore zanai di, onoráre zanai di, meherbani gorí beggúnore onorá jinis yián loi are, onorá beggúnore koumore zanai diyo, hóuf fano foribó, dhorano foribó, añára tuwai de, añárar fuain tuwai de, training loi de fuain tuwai de. Beggúnore asé, dór mazé ze kemot asé, beggúnore ekkán jinis onorá campaign gorí zanai diyo, honikka to bói fano foribó, bói ofan gorí de asé propaganda gorer de, hátte kintu tará gorer, ítara añára Arakan Army loi fottí maramari ór, yiáno zane, Arakan Army loi añára loi añárar koum loi hondilla de, bútore ki gorer de, yiáno beggúne zane. Añára honodin de asé koum loi bewafai munafiki in no goijjum. Arakan Army re manúic diya, añára hare manúic diya, Bormare manúic diya, honodin gorí de no. Añárattú de asé hámaka zaga ekkán mara zan de, maramari diyaré. Strong gorí añára ma bafor loi rakí, honodin de ekkán zaga. Ítara honikka hóti gorí no faram gorí de, añára cycle zun no banai faille, añára dec kara felaiyum, añára bedi bedi zaiyum, koum zaiyum boi. Yiánor hátire dec koumolla zaga lage, dec lage de, dec yiánor mazé añárar decor mazé añára asé zaga kobza rakíbolla cesta gorí. Añárattú zaga ar hosto dec lage de no. Ar hosto de no koum, ítara ma baf, baf bái beggún koumolla buli añára kurbani yián gorí. Meherbani gorí honikka dhora no foribó, honikka dai no foribó. Honó uggwá sadharon manúic, nuru public ókkolore añára honodin by force sinta gorí de asé no dei. Ar under age gura gura fuain 18 bosór lamar. Acá gorí onora buzí faribá, ar yiánor uore onora zure sure ekka gorí ham gorí koumor dase ar diba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baki hotá óilde, egulo hoódde mane añára apor mane hotá hotá hoói buli, añára beci beci buli, mane beci beci buli. Jehetu Bangladesh loi mane hoó. To sóbilla hárattú ar bái ar duwá tinna loi giyé. Sóbilla lombor tombor to duwá tinna loi giyé de, hono hóbor hono aijja tin din. Ze station mari diye, to hóbor hoibo bái mane asé. Mor báira hande hande hande. Hana hana hana. Mog bagi to musolman asé, gonda mosó to nai. Bagi asé ki ho, ei RSO, mosó to nai, RSO gulo hásat táke, ora hásat Mog bagi táke. 10 para to Mog bagi buk loi ai. Ora bodi dekhe. Mog bagi tara Mog lage. Sidi kuri tar diyore, nigar nigare. Nize nize. Cúdu e boyes yián mare yián buzá zadde, dhoóñr dhoóñr manúic zetará asé, itarálla bóliyore. Tóile cúdu ki hérimma, asóle zerimma fúinno yián no. Ziín niki maar kulor mare dudór fuain ókkol asé, iínoré yó añárattún becá beci sóolonnan zorurot. Ar ói ki no, aziyar ei video gán zodi onorá sódde tákile oboicói buzí faribá. Ebbe Allar kosóm, meçer tole. Ar fuain. Onora sabun no daháiyum né? Sabun no daháiyum? Ar mobail, onora ehón ar Baluhálir mazé mobail asé né? Mobail, boro mobail. Rekod diya, rekod diya. Rekod diya. Tóile adoijja Rohingya bái boinain, aziya fúinno de e voice mozin añárattún e zobane yiánor mazé hoilla gorí solonnan zorurot de onora buzí faijjó buli acá gorí. Tóile aziyar video yián eddúr mare céc gorílam, erimma zorurotor video ókkol faibolla buli ore así añí onorar fáñti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.